Horas ma dihita saluhukna. Adorak somar saur hita dohot hatan itu hata jubulu mahita martangyang. Asini roha madihamu dohot dame na siya debata mata dohot sian tu hata Yesus Kristus. Amen. Hatan itu hata naga betul jamita di partangyangan di minggu okuli di bagasat tikion tarsurak do di Yesaya 55 ayat 6 sahat tusia. Songonom madido. Sai lului hamu majahoba bicat tarbaid dope jupang ibana. Ju hamu ma ibana bicat jonok dope ibana. Sai ditadikon halak parjahati madalanna. Jala jolma pargiduki akasakapna. Sai mulak ma ibana tu jahoba. Asa marpangulahi rohana mideibana. Dohot tu debatata ai buas do rohana manalesei. Ai dada pikirakku pikiran munai. Jala dada dalam muna akadalaku ninna jahoba. Ai songo tibu ni akalangit siat tanoon. Songo nido tumibbu akadalaku siat dalam munai. Jala aka pikiraku sian pikiran munai. Ima sahakna. Donga sa porsiaon. Domu tu na mangalaka manang mulaulaon. Gudang do upasa manang padohan ni halak batak. Naukiata bigi. Imana pengotok kita asa manat. Sada siani adong do padoha songonon. Nilakahu tujolo tinailiho tupudi. Lapatanna genup pita mangalaka manang mangulau sada ulaon jolo tatibang aha pakorhonna manang dampakna tungguluta dohot tuho meliakta. Unang masa songo padohan, niripu parhunihan, hape pargadongan. Niripu parsaulian, hape hamagoan. Mulu songoni, penyesalan na manaro. Alai mulu adong dope kesempatan laho memperbaiki, totu omma nanidokna masih ada harapan untuk bangkit kembali dari penyesalan itu. Tetapi penyesalan tanpa adanya tindakan hanya akan membuatnya akan lebih bertambah menyesal. Jadi dak cukup pola diholsohon. Alai di kesempatan ini ikon adong matindakan manang respon tu hamubaon. Songonima ngulun di bangsa Israelina jolo. Diri punasida do mulunga mangasahon haguguun ni bangso Misir nasida dada mangasahod di bata parsauliam ma na Jepang nasida hape sebalik na do jea manang hamaguar do na Jepang nasida muse dido di Yesaya 30 ayat 1 tulu. Celakalah anak-anak pemberontak, demikianlah firman Tuhan yang melaksanakan suatu rancangan yang bukan daripadaku, yang memasuki suatu persekutuan yang bukan oleh dorongan rohku, sehingga dosa mereka bertambah-tambah, yang berangkat ke Mesir dengan tidak meminta keputusanku, untuk berlindung pada Firaun dan untuk berteduh di bawah naungan Mesir. Tetapi perlindungan Firaun akan memalukan kamu, dan perteduhan di bawah naungan Mesir akan menodai kamu. Ima didok si Jeremia tu bangsoina jolo. Artina dada HP persaulian na Jepang nasida alai marjea celaka ma bangsoi alanunga ditudal nasida di bata. Gabi penyesalan ma naro. Donga sa porsiaon alayati pesongoni basado Tuhani dileho dope kesempatan asa unang pardangolani nasay maduduni ngulu ni nasida alai asa jupangan as nyeroha nasihat Tuhani muse ngulu ni nasida ima as nyeroha nama korhon haluaon dame doho las nyeroha dikedan nasongonima marhite si Yesaya ditugiho debatado bangsoi dohot tuhita sudena di partikiano
asa mula ma mangasahon debata. Molo mula na sida mangasahon debata, taruli ma diasin rohani debata na makorhon hanguluan jala nagok pasu-pasu. So nabuy tajaha di ayat sada doho dua adorang soturpu jami tawon. Digobarhon si Jesaya do disi asin rohani Tuhani. Ima taruli si inumon doho si panganun na tabodo akka na mangasahot Tuhani. Sopola marpanuhor alias gratis. Alay asabuy taruli manang asabuy jupangan di asin rohani Tuhani adong ma naikon si paubaon jala si ulahonotta. Dia may naparjolo say lului jala juma Tuhani. Dong asapor siyaon naking di ayak onomi di bagasat turpu jami taon di dok say lului hamu majahuba bican tarbaid dope jupang ibana ju hamu ma ibana bica jonok dope ibana. Lapatan na bica dilihot Tuhani dope kesempatan di nguluta manang bican ditik keparasianon say tahasiholi ma marsaur doho Tuhani di bagasan pos nyiroha. Ido nanidok na lului jala juhamu ma ibana. Jala dalatta mangalului do maju Tuhani. Ima marhiti akka tangiakta. Marhiti akka pamujota. Marhiti akka ibadahta. Lumobi ma marhiti akka pambahenata. Na tau pasangapot Tuhani. Unang biadong na merasa na sorikok marsaur doho pasangapot Tuhani. Unang adong na merasa superduli ditiki parasianon. Gabi sodiaturihob be rupaning rohana mengalului doho maju Tuhani. Aidang guru dihita pertikianon. Jala dangadong na boto agia isi siak kita. Olak nirdiak kita medelani ngulur. Alani unang lalap holan alani na mengalului sinamot arta dohot akan alau salpui gabe so diparduliho betikina marsaur dohot Tuhani. Jala unang alan yakka hasonangan na deportibion gabe somangato be rohana tu Tuhani. Alai bica dileho dope kesempatani lului jala juma totok Tuhani. Aidang dau tuhattai. Alai ditongat-tongat tado. Jala manang sadihari pehitan yang marsaur doho tuhattai. Pagi, siang, malam, ganuktik kido tuhattai. Rade majako kita. Hatani tuhatta mardok. Jadi pajojo muna maau. Huhut lau hamu martangi yang tuau. Gabe tangi honokku mahamu. Jala luluan muna maau. Laos jupak kamu. Molotung dilului hamu au sian nasaro hamuna. Jeremia 20 sia ayat 12 sahat tu 10 tolu. Di bahini unang oloho luangan di asin rohani Tuhani. Luangan ala superduli memakai partikiani mengalului jala maju Tuhani. Justru didok tuhatta Yesus do di Matius onom ayat 30 tului. Saya jumolo ma lului hamu harajaun ni debata dohot hati goranna. Dungi tabahuronna do sude akka odeng tuhamuna. Jadi unang luanga kita di asin rohani Tuhani. Sai tahari kotom ma parsauratta dohot Tuhani. Tapakke ma tiki parasianon. Pagomoson parsauratta dohot tuhattai. Nepeduahon mulak ma tulomoni roha ni Tuhani. Donga sapor siaon di ayat pitui naking didok saya ditadikon halak parjahati madalanna. Jela jolma pergiduki akkasakakna. Saya mulak maibana tu Jahoba. Asa marpangulahi rohana mida ibana. Dohot tu debatatta
ai buas dorohana manalesei. Di jodoh hita asa mulak tulomo ni roha ni Tuhani. Muba manang bertobat ma, siadalan dohot akasakap namaralo tulomo ni roha ni Tuhani. Ai marpangulahi do rohani debata, jala buas do ibana manalesei, manang pasaihon dosa ni halak na ulu marhamubaon, asa unang tuhamagoan. Ubay nido rotu hatta Yesus tu portibion, dipeleho do dirina, bahen tubus ni dosatta. Asa ganup na porsea, jala ulu marhamubaon, jupangan asin roha maibana, ima hanguluan dohok las roha nasihat Tuhani. Di baheni unang be gudang sidalian, lahu menunda-nunda hamubaoni. Tagonamma bertobat, daripada menyesal kemudian tiada guna. Dungi marsyadu mahita mamikiri dohok patupahon, akan tahu lomone rohani Tuhani. Jadi atik pe dak kapikira kita aka pikiran dohok dalan ni debata. Dinama nugu-nugu ngulutai. Nasipata hirana alotro hatta. Lumobi uju masa aka parukilon ni ngolu. Ala nina mangihutto dalan ni Tuhani. Bahkan didok di ayat siai. Songo tibo ni akka langit siya tanoon. Songo nido tumibu akka dalaku siya dalam munay. Jala aka pikiraku siap pikiran munai. Jadi atik pe dakka pikira kita dalam manang cara ni Tuhani di ngulutta. Unak pola ganggu kita disi. Sadok tapasahak ma saluhut akan atasakapi. Dohot na taulahoni itu tuhattai. Biarkan Tuhan yang mengatur segalanya. Agar rencananya yang terbaik terjadi pada hidup kita. Meskipun kita sering tidak sanggup memahami jalan-jalan Tuhan. Karena memang jalan dan rancangan Tuhan tidak harus seperti jalan dan rancangan kita. Dan ketika kita sudah berserah pada Tuhan serta memilih untuk hidup dalam rencana Tuhan, jangan pernah takut. Unang mabiar. Tetapi percayalah bahwa di balik itu semua, Tuhan sedang mempersiapkan rencananya yang terbaik dan terindah bagi kita. Jadi, mumpung Tuhan masih memberikan kesempatan dalam hidup ini, peliharalah persekutuan yang baik dengan Tuhan, dan bertobatlah, serta berserahlah pada jalan Tuhan, agar tidak berakhir pada penyesalan, melainkan turut menikmati kasih karunia Tuhan kita. Amin. Martangiang mahita. Mulia tema ali Tuhan dihatam naung mamakulini hami, dongani jala urupi mahami, mamake tiki parasianon, asa mardalan hobbar tulo meneroham, mar hite-hite Yesus Kristus martangia kami. Amin.